Bonsoir, ravi de vous retrouver pour votre jeu Gagner à tout prix. Mais quel plaisir ! Kisannla ki pou remporte le jeu ce soir ? Li pou al avek le magnifique cadeau. Eh ben, écoutez, ça va se savoir. Restez avec nous, hein, jusqu'à la fin de ce jeu. Et puis, peut-être chez vous, là, en regardant ce jeu, ou sinon, zot dan loto, zot pe ekoute an se moman, zot dir, "Eh, mo ti bien anvi partisipe," parski sak fwa kan ti pe poz kestion koumsa, mo pe gagn bann repons la. Alors, écoutez, vous pouvez venir participer. Ça se passe par Zoom de chez vous. Vous jouez de chez vous. Alors, vous pouvez vous inscrire dès maintenant par WhatsApp 5894 49 99. Vous tapez prix et votre prénom. Vous envoyez au 5894 49 99. Alors, mo rapel, il y a quelques mois de cela, Souman Singh ti partisipe. Malheureusement, il avait perdu. Li dir mwa ki li anvi retant so sans. Pourquoi pas ? Ça fait plus d'un mois maintenant, plus de 2 mois maintenant, je pense, hein. Souman Singh inn revini ce soir pou esey cette fois-ci al avek le cadeau. Bonsoir, Souman Singh. Bonsoir, Tia. Comment ça va ? Très, très bien. Mo espere ce soir ou pou al avek le cadeau parski la première fois ou pa'nn reysi gagne. Mais je pense que ça va pas être facile parce qu'en face de vous, une jeune demoiselle qui s'appelle Isabelle. Bonsoir, Isabelle. Bonsoir. Comment ça va ? Bonsoir, Isabelle. Bonsoir, Isabelle. Ça va très bien, et vous ? Très, très bien. Bonsoir. Alors, Isabelle a l'air un petit peu timide, timide, mais nou bizin, kouma dir, kas sa timidite la, hein, et se mettre quand même en plein dans le jeu pour pouvoir repartir avec le cadeau. Je vous rappelle, enn billet pou al fer enn traverse à l'île aux Cerfs avec Jonathan et Vanessa qui vous offrent ce billet. Vous allez déjeuner au Margénie, vous allez aussi visiter les cascades de Grande Rivière Sud-Est. Ça vaut le coup de se concentrer et de me donner les bonnes réponses. Explication du jeu, c'est en trois manches. La première manche, des questions autour de la musique. Deuxième manche, se bann parol, bann sante, bann fraz dan bann sante. Ena bann mo ki manke ladan, zot bizin dir mwa ki mo ki manke. Et la phase finale, c'est la devinette finale. Pou ena, bien sûr, deux mots ki mo pou donn zot e zot bizin dir mwa ki mo ki mo pe rode. Est-ce que c'est clair, Souman Singh et Isabelle ? Oui. C'est clair, oui. Alors, à savoir que pour la phase finale, c'est bien de le rappeler. Mo pou donn zot les deux indices. Tout de suite, kan mo fini donn zot les deux indices, zot dir mwa ki mo ki mo pe rode. Sa mo la, li kapav enn nom prop, enn nom komin, li kapav enn lie, li kapav enn kouler, li kapav enn landrwa, enn pei, peu importe. Dakor ? Zot bizin dir mwa tou seki pas par zot latet. Bien important, les deux candidats de ce soir, pe afise la dan zot lekran, To pou perdi. To pou perdi, se enn fraz ki nou pe donn zot an debi demision. Zot bizin fer tou pou konserv sa bann let la, parski sak let, li donn zot 5 pwin. Allez, c'est parti, mesdames et messieurs, pour la première manche. Souman Singh, ou dakor avek mwa ? Ladies first. Ladies first, bien. Ladies first. Alors, première question pour Isabelle, concentration. Fode zot donn mwa bann repons, hein, pa res trankil, et cetera. Isabelle, qui chante Shape of You ? Qui chante Shape of You ? Justin Bieber. Non, Ed Sheeran. Ed Sheeran, oui, pas Justin Bieber. C'est bien, tu t'es rattrapé. Très bien. Prochaine question pour vous, Souman Singh. Dans quel reboot de Disney Channel joue Olivia Rodrigo ? Olivia Rodrigo, ça te dit quelque chose, Isabelle ? C'est un peu ton âge, je pense. Mais c'est pas pour toi la question, hein, c'est pour Souman Singh. Souman Singh. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Donn mwa bann posibilite de repons, Souman Singh. Pa pe kone ? Ou kriye pas ? Alors, Souman Singh, la réponse, c'est High School Musical. OK ? Malheureusement, vous perdez une lettre. On continue. Prochaine question, c'est pour, bien sûr, Isabelle. Écoute bien. Qui est la chanteuse qui chante Libérée, délivrée du Disney La Reine des Neiges version française ? Elsa, non, attends. Alors, qui est la chanteuse qui chante Libérée, délivrée du Disney La Reine des Neiges en français, la version française ? C'est Anaïs Anaïs. Oui, je vais accepter. Anaïs Delva, bravo, j'accepte, oui, bravo. Alors, Souman Singh, vous êtes concentré là, hein ? Oui. Mo kone ou pe al fer night shift la, me kanmem ou tenir pou zwe avek nou. Alors, prochaine question pour Souman Singh. Écoute bien. Qui se retrouve dans le duo Sous le vent avec Céline Dion ? Kisannla ki sant ansam avek Céline Dion dan Sous le vent ? C'est facile, ça. Gary ? Gary ? Oui. Ki Gary sa ? Se ki ti travay Radio Plus la ? Non, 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 non. Me si mo gagn sinon. Alors, li apel Gary, li pa apel Gary. C'est presque pareil, presque pareil, pa Gary. Donn mwa enn lot nom. Non. Alors, dommage, c'est Garou. Aïe, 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 Souman Singh. Ah là là, Garou, Garou inn vinn. An fet, mo rakont zot. Non, tia, mo pe dir ou, mwa. Li pe inn sozi. Repons la pe vini, selman li kale par la. An fet, mo rakont zot enn ti anekdot. A lepok ki mo koleg Gary Poonoosamy ti pe travay a la radio. An fet, nou ti pe pran plezir avek li lontan, nou ti pe dir li Garou, parski so lavwa ti inpe enn gro vwa, e la mo ti pe dir li Garou. Me la, zordi, ou dir mwa Garou, Gary. Ayayay. Prochaine question. Isabelle, écoute bien. Alors, prochaine question pour Isabelle. Dans quel film entend-on le tube Ce rêve bleu ? Dans quel film entend-on le titre Ce rêve bleu ? Ce rêve bleu. Alors ? Dan enn ti komik, swa fim. Dan enn ti komik sa, mo pa tro kone mwa mem, non, mo krwar dan enn fim, enn fim, wi, pa tro ti komik, pa tro. Alors ? Aladdin. Aladdin, oui, c'est bien Aladdin, oui, bravo. Ben voilà, tu arrives, hein. An fet, mo pou demann zot donn mwa bann repons, hein, parski defwa, c'est pas évident d'avoir la réponse, mais vous me donnez des propositions de réponse. Alors, on continue en musique. Souman Singh, vrai ou faux ? Le rappeur Travis Scott a récemment accueilli son deuxième enfant avec Kylie Jenner. Vrai ou faux ? Pa difisil ditou la. Ou bizin dir mwa vrai ou faux ? Vrai. Vrai, oui, bravo. Ah, enfin, Souman Singh. Alors voilà, c'est la fin de la première partie de cette émission. Souman Singh inn resi gagn bonn repons. Bravo à Isabelle aussi qui gagne pratiquement les bonnes réponses. On se retrouve tout de suite pour la deuxième manche. On se retrouve pour la deuxième manche de votre jeu Gagner à tout prix ce soir, un jeu qui se déroule par Zoom. Vous jouez, pardon, de chez vous. Alors, Souman Singh et Isabelle ce soir avec nous. Et si vous voulez vous inscrire, c'est très simple, c'est très facile, par WhatsApp, 5894 49 99, 5894 49 99. Souman Singh, nou pou koumans avek oumem, dakor ? Nou kone ki ou pe zwe avek nou e ou pou bizin al travay dan enn ti moman, ou pe al fer le night shift. Alor, ena enn mo ki manke dan sa fraz la, ekout bien, se enn sante de Natacha Saint-Pierre. Sa di, mais si tu lis entre les points, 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 tu trouveras dans mes chansons. Mais si tu lis entre les, entre les quoi, Souman Singh ? Dir mwa. Les mots ? Entre les mots, non. Non, c'est pas ça, c'est pas entre les mots. C'est... Lit. Comment ? Lit. Entre lit. Lit. Entre phrases. Non, atann. Ki ou dir mwa la ? Li, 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 li dormi la, la, sa ? Oui, oui. Hein ? Hein ? Pardon, sorry. Non, ki ou dir mwa la, Souman Singh ? Li. Ou dir mwa li, pa vre ? Oui. Ki li sa ? Li, li dormi ou, mo pa pe tro konpran. Non, Lili, Lili ki ou pe rod dir mwa la, repons. Li an franse. Ale, nou pou aksepte, se, mais si tu lis entre les lignes, pa li, on va accepter quand même, on konpran ki ou pe rod dir mwa. Ale, nou kontigne avec cette fois-ci Isabelle. Isabelle, chanson de Laura Beg. Chanson de Laura Beg, d'accord ? Ça va, Isabelle ? Mo trouv twa inpe, kouma dir, Ale. Sa dir, ya pe tchik tchike, ya pe gagn. Onte. Onte, bravo, wi, bravo. Souman Singh, kestion pou ou, ekout bien. Reponn mwa bien la, pa dir mwa Lilith swa la. Ale, sanson, ou korek la, Souman Singh, hein? Korek, wi. Souman Singh, kestion de chanson de Mister Love, Tousali. Ok? Wi. Dan laniverser, nou tous sali, pwin, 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 nou tous sali. Si sa pran laniverser, ki li dir? Dan laniverser, nou tous sali. Dan? Dan... Kouma? Dan maryaz. Maryaz. Apre, ki li dir? Maryaz apre, ena maryaz apre. Kot tous sali ankor? Sali, maryaz, nou tous sali. Apre. Allez, on va accepter. Il y avait plusieurs réponses, mais on va accepter. Bravo, Souman Singh. Allez, on continue cette fois-ci avec Isabelle. Question de John Warwick. Chanson plutôt, hein, de John Warwick. Sa dir, "Keep smiling, keep point, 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 knowing you can always count on me." Keep smiling, keep point, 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 knowing you can always count on me. Je vous écoute. Isabelle. Si tu sais pas, tu me dis passe, on va passer à... Non, tu sais pas ? Non. Malheureusement, tu perds une lettre, c'est keep smiling, keep shining. Ok ? Prochaine question pour Souman Singh. Écoute bien. Le titre, c'est Back at One. Sa dir, "It's unbelievable how I used to, point, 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 that I fall never." Souman Singh, ki ou pou dir mwa la, Lili? Non, non. It's unbelievable how I used to, point, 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 that I fall never. Love? Love, non, malheureusement, c'est pas love, c'est say, S-A-Y. Ou perdi enn pwin, Souman Singh, enn let. D'accord ? Dernière phrase pour toi, Isabelle. Chanson de Céline Dion, Je ne vous oublie pas. Tu connais la chanson ou pas ? Chanson de Céline Dion ? Non ? Écoute bien. Mes premiers amours, mes premiers point, point, point sont venus avec vous. Mes premiers amours, mes premiers point, point, point sont venus avec vous. Isabelle. Mes premiers amis. Amis ? Mes premiers amis. Koz for, koz for, s'il te plaît. Non. Alors, malheureusement, c'est mes premiers rêves sont venus avec vous. Tu perds encore une lettre, Isabelle. Aïe, aïe, aïe. En tout cas, sur cette manche-là, là, ça n'a pas été facile, hein, ni pour Souman Singh, ni pour Isabelle, mais vous allez toutefois essayer de vous rattraper lors de la finale. Nou pou kone kisannla ki pe menn le jeu, kisannla ki ena plus de points. C'est parti pour la finale. Et c'est parti, mesdames et messieurs, pour la finale. Kisannla ki de Isabelle ou de Souman Singh pe menn le jeu ? Isabelle, 40 points, bravo. Oui, 40 points. Souman Singh, kapav tap lame, hein, Isabelle osi kapav tap lame, pena problem. Et Souman Singh, 35 points, pas bien loin derrière, Souman Singh, bravo, 35 points. Ok ? Alors, nou pou koumans, bien sûr, avec Isabelle. Isabelle, mo pou donn twa de mo, to bizin dir mwa ki mo ki mo pe rode. Dakor ? Si to pa pe kone, to dir mwa pas. Me kanmem, to bizin donn mwa bann posibilite de repons. Dakor ? Si c'est la bonne, je vais passer un autre mot. Si c'est pas le bon mot, je vais te dire c'est pas le bon mot. D'accord ? Oui. 45 secondes. Tu es prête ? Oui. Top chrono. Utilisateur Zuckerberg. Utilisateur Zuckerberg, ça te fait penser à ? Isabelle ? Si tu sais pas, tu me dis passe. Passe. Alors, série suite. Série suite. Ça te fait penser à quoi ? Série suite. Alors, Isabelle, faut pas rester tranquille, ma chérie. Donne-moi des réponses. Si je te dis hôtel mariage, hôtel mariage, ça te fait penser à ? Au ? Fête. Non, autre chose ? Hôtel mariage. Kan bann dimoun fini marye, zot al lotel, ki zot fer ? Non, malheureusement. Malheureusement, il y a plus de temps. Aïe, aïe, aïe. Tu as pris trop, trop, trop de temps, malheureusement, Isabelle. Ça se comprend, hein, c'est la première fois et après, c'est peut-être le stress. Je repasse sur les mots. Utilisateur Zuckerberg, c'était Facebook. Qui c'est qui a créé Facebook ? Facebook. Ah oui. Série, suite, épisode, ki nou ti pe rode. Hôtel mariage, c'était lune de miel. Ben, tant pis, 40 points pour toi, ok ? Soumansing, pare, pa pare ? Oui. C'est bon, ou pare la ? Alors, ou ena 35 points. Si ou gagn de bonnes réponses, se ou ki pou al avek le kado. Ok ? Ok. Allez, top chrono. Soumansing, Versailles, duchesse. Versailles, duchesse. Les courses ? Non, si ou pa kone, dir mwa pas. Château ? Oui, château. Bonne réponse, 5 points. Cuisine, ingrédients. Cuisine, ingrédients. Soumansing. Kari ? Kari, non, c'est pas kari. Autre chose ? Manger ? Non. Cuisine, ingrédients, autre chose. Si ou pa kone, ou dir mwa pas. Pas, pas. Contrat, garantie. Contrat, garantie. Travail ? Autre chose ? Allez, nou pas. Travail, travail. Ay, ay, ay. Fini, fini. Ay, ay, ay. Letan fini. Ay. Alors, Versailles, duchesse, ou dir mwa les courses, apre ou dir mwa château. Bonne réponse. Cuisine, ingrédients, mo ki mo ti pe rode, se recette. Recette, ok ? Contrat, garantie, seki mo ti pe rode, se assurance. Malheureusement, Soumansing, ou gagn 5 points, ce qui veut dire qu'il y a égalité entre ou avec Isabelle. 40 points chacun. On peut vous applaudir quand même. On peut vous applaudir. 40 points chacun. La, mo pou poz enn kestion, seki ena labonn repons, li kriye par so nom, e lerla, kan mo dir li reponn, li donn mwa larepons. Dakor ? Oui. Isabelle, dakor. Soumansing, zot inn pare ? Pare. Alor, zot konn Maître Gims ? Zot konn li, Maître Gims ? Oui. Oui. Alors, je veux avoir le nom de son petit frère. Comment s'appelle le petit frère de Maître Gims ? Isabelle. Oui, Isabelle. Dadju. Oui, bravo ! Ah, Soumansing, ki'nn arive, ou pa ti kone ? Non, non. Aïe, aïe, aïe. Oui, c'est Dadju. Bravo, Isabelle. Alors, Soumansing, merci en tout cas d'avoir participé avec nous. Nou kone c'était un petit peu le rush pour ou la, parski ou bien fer le night shift. Mais la bonne nouvelle, c'est ki mem ou vini enn trwaziem fwa isi, pa grav, nou pou kontan pou gagn ou lor nou plato. Merci, je vous souhaite une bonne soirée. Et quant à Isabelle, bravo, c'est toi notre gagnante et vous repartez avec... Comment ? Félicitations, Isabelle. Ah, félicitations, Isabelle. Bah oui, bah oui, c'est fair play. Isabelle repart avec le billet pour aller faire un petit tour à l'île aux Cerfs. Vous allez visiter les cascades de Grande Rivière Sud-Est et manger sur l'île aux Mart-Génie. Félicitations. Je vous embrasse tous les deux et je vous souhaite de passer une excellente soirée. Gros bisous. Bye bye.